Ciao Anita! Buon compleanno! Mia sorella! Anita, it's your birthday! Io voglio dirti che ti amo molto molto molto, ti auguro tante belle cose per il tuo compleanno. Anita, io sono fiera di te! Sì, vero! Sei la migriore sempre e sei sempre nel mio cuore. Sei veramente, veramente preziosa per me. Thierry, grazie mille per tutto e per la persona che tu sei perché sei la migriore. I wish you all the best for your birthday, Anita. I love you. You are a precious friend and without you, my life is not the same and the life of many others is not the same. You have a beautiful heart and I'm very proud to be so close to you. You are always in my heart. I love you. I can... I will never exchange you for another sister because you are the most beautiful one. I love you. I send you all my kiss from Canada to you in Hungary for your birthday. This is your birthday so this is the best day of my life. I love you. I love you. Grazie.